Madzulo bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Elita Soko. Koma poyamba nayi mitu yake. Mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni wapempha bwalo la milandu kuti boma likufuna kuonjezera mlandu wozembetsa ndalama pa milandu imene ili kwayimba Azamie Karim komanso a Victoria Chanza. Unduna wa zachitetezo wati ukufuna kukuza malo otera ndege za asilikali a Zomba Air Base, ndipo akuluakulu ku nthambi yona za khansa ya ana ati kuipeza nthenda ya khansa mwachangu mwana kungathandiza kuchiza nthendayi mwachangu. Tiyende zimenezi komanso zina zambiri tikhale limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni wapempha bwalo la milandu kuti boma likufuna kuonjezera mlandu wozembetsa ndalama pa milandu imene ili kwayimba Azamie Karim komanso a Victoria Chanza. Akayuni apempha izi pamene amamaliza kuperekera umboni pa nkhani imene a Karim akuyankha. Rebecca Chimjeka walemba ripoti limene akuwerenga Blessings Mpinganjira. Boma lamaliza kupereka umboni pa milanduyi, ndipo pomaliza mkulu woyimira milandu ya boma Steve Kayuni anapempha bwalo kuti akufuna kuonjezera mlandu wozembetsa ndalama kuphatikiza pa milandu yomwe Azamie Karim komanso Victoria Chanza kuyimbidwa. Izi sizinakondweretsa wayimira anthu awiriwa, ndipo anapempha bwalo kuti liunike pempholi. Amakhala ndi ufulu okuti atha kukonzanso zikalata zawo akaona ndi mmene umboni mmene ukubwerera. Ndi umboni mmene ukubwerera tinaonapo kuti nchoyenerera kuti mlandu wozembetsa ndalama pa chizungu amati money laundering uwonjezeredwepo, ndipo akhoti ativomereza zimenezi. Koma mkulu woweruza milandu Patrick Chirwa analola kuti boma lingathe kuonjezera mlanduwu. Bwalo lili kuyembekezeka kudzakumananso pa 28 Septemba chaka chino. Unduna wa zachitetezo wati ukufuna kukuza malo otera ndege za asilikali a Zomba Air Base. Pakadali pano undunawo walengeza kuti ukufuna kupeza malo onjezera kuti pachitike ntchitoyi. Poyankhula atakayendera malo oterapo ndege ku Zomba, wachiwiri kwa nduna ya zachitetezo a Jean Sendeza anati ntchitoyi iyamba posachedwapa zonse zogula malowa zikatha. Jason Malowa walemba ripoti limene akuwerenga Isaac Salima. Asendeza adati ikatha ntchito yonse yopeza malowa, unduna za malo abwera kuzayeza malowa kuti apeze kuchuluka kwa ndalama zimene zifunike pa ntchitoyi. Malinga ndi Asendeza, iwo akufunikira malo okwanira mahekta 250, ndipo ntchitoyi idzayamba pakatha miyezi 3 ikubwerayi. Zoonadi ndinali kuonerera ku Zomba kudzagula ntchito ziwiri. Yoyambirira inali kuti tikaone Air Force kuja amene tikufuna tipeze malo owonjezera malo amene ndege zimatha kuterera, chifukwa malo amene alipo ndiwocheperako. Iwo ati ntchitoyi ayigwira pamodzi ndi ntchito yomanga sukulu, chipatala komanso zinthu zina zofunikira pa malowo monga malo osungirapo ndege. Atakayendera bwalo la ndegeli, Asendeza anakayenderanso ntchito yokonzanso nyumba za asilikali komanso kukulitsa chipatala cha Kobe Barracks. Pakadali pano Asendeza ati ndokhutira ndi mmene ntchitozi zikuyendera. Akuluakulu ku nthambi yona za khansa ya ana ati kuipeza nthenda ya khansa mwachangu mwana kungathandize kuyichiza mwachangu. Izi azinena pamwambo wokumbukira nthenda ya khansa ya ana pamene chipatala cha Queen Elizabeth Central mogwirizana ndi bungwe la Child Cancer Awareness anachititsa ulendo wa ndawala wophunzitsa anthu za matendawa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili limene walemba Lueleni Mpasa. Ulendo wa ndawalawo umene cholinga chake ndikudziwitsa anthu za nthenda ya khansa mwa ana unayambira pakamuzu apa stadium ukafika ku Blantyre Youth Center. Mkulu wa nthambi yona za khansa ya ana ku chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre a George Chagaluka anati nthambi imathandiza ana oposa 250 okhudzidwa ndi nthendayi pa chaka. Futoli ndi lalikulu kwambiri. Kungoti pakali pano chifukwa kuti zizindikiro sitikuziziwa ana amene amabwera mochedwa kwa ife. Ndi akabwera mochedwa kumakhala kovuta kwa ife kuti tiathandize moyenera.
Alene Mpata aperekera umboni kuti nthenda ya khansa ya ana ndiyochizika ngati achipatala ayiona mwachangu. Mwana wanga anapezeka ndi khansa ali ndi 1 year and months and azatiuze alisakuziwa kuti khansa eti ndiyoti umaunganiza kuti ndi matenda oti ovuta komano that day imene amatiuza kunena kuti mwana ali ndi khansa, the doctor assured us kuti ana amachira with assurance azatiuza kunena kuti what you have to follow in my procedures they improving like that amapita so stage ina like that until anazapezeka kunena kuti the final day anazamuza kuna she's cancer free. Mkulu woona ntchito za World Cancer kuno ku Malawi ya Richard Peter Sabao anati zochitikazi zithandizira pa ntchito yodziwitsa anthu za khansa ya ana. Matenda a khansa a ana amene amapezeka ndi matenda a khansa amene wawa ali ndi mwayi waukulu woti akhoza kuchira ku matenda amene wawa. Pa Chingerezi timati pafupi 90% yoti akhoza kuchira. Komano zimapezeka kuti sakuchira chifukwa kusowekera thandizo. Monga mukuzoti matenda a khansa ndodula kwambiri mankhwala ake komanso kuti pafunika ukadaulo wina wake kuti adziwike msanga. Malingana ndi nthambi yoona za umoyo pa dziko lonse la WHO, kulandira thandizo mwachangu ndi njira yabwino yothanirana ndi matenda a khansa. Bungwe la National Commission for Science and Technology lati dziko lino litengerepo mwayi wa msonkhano waukulu wa ntchito zaluso la makono umene uchitike mwezi uno ndi kupeza mayankho ku mavuto amene anthu amakumana nawo. Mkulu wa bungweli Elijah Wanda wayankhula izi pamene bungweli limapereka 2 million kwacha ku bungwe la ICT Association of Malawi pokonzekera msonkhanowo. Msonkhanowo ukhalapo kuyambira pa 27 mpaka pa 29 mwezi uno. Odreka Palamula walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la National Commission for Science and Technology Elijah Wanda ati matenda a COVID-19 ndi ena mwa zinthu zomwe zakhudza kwambiri magawo achitukuko m'dziko muno ndipo gawo la ICT ndilofunikira pothana ndi mavutowa. Awanda ati gawo la ICT ndilofunikiranso pofuna kukwaniritsa masomphenya a dziko lino ofika mchaka cha 2063. Tili pakalikiliki kuti tionesese kuti tigwiritse ntchito ICT kuti tithandize kuti futo zikulu zimene tayika mndondomeko yathu ya Malawi 2063 tizikwanirise komanso kuti tiyende bwanji imene panopa dziko la Malawi komanso dziko lonse lapansi tili mu what is called the fourth industrial revolution. Otsogolera bungwe la ECTAM Abraham Fudzulani ati pamkumano omwe uchitikewo akakambirana nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo ndondomeko ya dziko lino yoona zaluso la makono, ndondomeko yomwe ikufuna kuti anthu 80 mwa 100 ena aliwonse m'dziko muno apeze mwayi ogwiritsa ntchito internet pofika mchaka cha 2026. Izizi zingatheke ngati tingakhale pamodzi ngati dziko posawerengera kunena kuti awa ndi a NCST, awa ndi a University of Malawi, tonse tikhale pamodzi ndikukambirana ndikuona kuti ngapange mwanji pofuna kutukula dziko lathu la Malawi. Afudzulani ayamikira bungweli kamba kathandizoli. Unduna wa zamaboma ang'ono wauza makonsolo kuti azikonza misika pogwiritsa ntchito ndalama zimene amatolera kwa anthu ochita malonda. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono Halima Daudi ati chiwerengero cha anthu ochita malonda m'malo osavomerezeka chikukwera chifukwa misika yambiri inaonongedwa ndipo sikukonzedwa kuti ena apeze malo ochitirapo malondawo. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Daudi ananena izi pomwe amatsegulira msika omwe wamangidwa kumene wa Nkhatabe lachinayi. Iwo anati unduna wawo uwonesetsa kuti ochita malonda onse akugwiritsa ntchito misika kugulitsa katundu wawo. Iwo anaonjezera kuti msika watsopano wa Nkhatabe uthandizira kutukula ochita malonda ang'onoang'ono ndipo khonsolo ya Nkhatabe izitha kutolera msonkho ochuluka. Kufuna anthu akamagulitsa zinthu zawo azikhala mu environment yoyenerera ukuti abwera mvula kuli dzuwa aziona kuti agulitsa katundu osavutika. Msika watsopano wa Nkhatabe wamangidwa kudzera ku project ya More Income and Employment in Rural Areas Miera yomwe ikulandira thandizo kuchoka ku boma la Germany kudzera ku banki ya KfW. Mawu ake Anat Gumet omwe amayimirira dziko la Germany anapempha anthu a mboma la Nkhatabe kuti agwiritse bwino msikawu. Misika ina yomwe yamangidwa kudzera ku project ya Miera ndi monga Sadzi, Lunzu, Goliati ndi Neno. Wapampando wa khonsolo ya Nkhatabe Amalani Kafunda anati msikawu uthandizira kuti ochita malonda ena amene alibe malo apeze kuchitira malonda awo. Mavenda amagulitsa ntchito mbali mwa misewu malo otagulitsirapo katundu amasowa ndiye ndikubwera kwa msika umene uwu
na ndiye kuti ali ndi malo ogulisirapo sativutisanso monga council kuti tipeze malo ena kuti azikakhalapo. msika wa Nkhatabe wamangidwa ndi ndalama zapafupifupi 423 million kwacha. Anthu ochita malonda mu msika wa Ekwendeni m'boma la Mzimba apereka sabata ziwiri ku khonsolo ya Mbelwa kuti alumikize magetsi mu msika wawo kuti kulephera kutero abwereranso kumakagulitsa mu msewu. Ochita malondawa anakalowa mu msika watsopano chaka chatha khonsolo ya Mbelwa itawalonjeza kukonza zinthu mu msikawu. Samkalimira wadza ndi nkhani yonse. Mavenda adapempha msewu wabwino wolumikizitsa msikawu zinthu zomwe khonsolo ya Mbelwa idakwaniritsa, komano mavendawa akudandaula kuna kuti msika wawo sadalumikize magetsi, zinthu zimene adapempha koyambirira kwa zonse. Wapampando wa mavendawa a Gideon Chunda anati zipata za msikawu ndi zophwasuka ndipo mavenda alibe chitetezo chenicheni cha katundu wawo. Mavenda anawauza akuluakulu onse kuti ifeyo kuno tidikire pa 2 weeks. Ngati 2 weeks ita pa DC asanadikire ku magesi ndiye ifeyo basi nafeso munotisamuka tikupita kumsika konkuja kumsika wakale. Ndiye chikundipasa mantha kuti kodi mavenda akasamuka kupita kuja zizathekaso kuti asamusa bwere uku sizizatheka chifukwa choti anthu tsopano ndiye akukali kwambiri. Ndiye chimene tikudandaula kuti pamenepa akuluakulu athuwa sanatiganizire. Wapampando wa khonsolo ya Mbelwa Ayolanda Ngwira anakana kuthapo ndemanga pangani ponena kuti akuluakulu a khonsolo ya Mbelwa ndomwe angayankhepo. Tinalephera kuyankhula ndi mbwana mkubwa wa boma la Mzimba Emmanuel Bambe kamba kuti samayankha lameyo ya m'manja titawensa kangapo konse. Posidwa apa unduna za ang'ono udalamula kuyimitsa kaye pa ntchito anthu okwana 3 ku khonsolo ya Mbelwa kamba kosendetsa bwino ntchito yawo komanso kulephera kupereka malipoti azachuma moyenera. Mwazina kafukufuku yemwe adachitika ku khonsoloyi anapeza kuna kuti ndalama zogwiritsa ntchito misika ya Ekwendeni komanso jenda sizidayende bwino konse. Anthu okhala kwa achinsapo mu mzinda wa Lilongwe akuvutika kupeza madzi a ukhondo zimene zimachititsa kuti anthuwa aziyenda mtunda pafupifupi makilomita 2 kuti akapeze madzi amenenso ndosasamalika. Izi zachititsa ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi Institute of Management MIM kupereka thandizo la mjigo wa ndalama zokwana 3.7 million kwacha. Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Malingana ndi kansala wa derali achakakala cha Zia Junior, anthu mderali akhala opanda madzi a ukhondo kwa zaka 10 tsopano. Iwo ati amayi amayenda mtunda wautali kukasaka madzi zomwe zimayika moyo wawo pa chiopsezo. Kutsatira mavutowa, ophunzira ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi Institute of Management MIM apereka mjigo mderali wa ndalama pafupifupi 3.7 million kwacha. Napanga zogwirizana kuti tisonkhe ndalama ndi tinasonkha ndalama ija ndikupanga kusankha muzu umene uli uvutika kwambiri nkhani ya madzi. Ndipo tinabwera kuno Wakamunga village kumene tinapeza vuto la madzi. Ndipo tinakumbisa chisimeji ngati ana skulu ndikuchipereka kumuzi. Kupereka chisanzo kwa wina aliyense kuti amene ndikuthekera atha kuthandizapo ngati pali vuto. Polandira thandizoli lachisanu kwa achinsapo, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Juliana Kaduya avomereza kuti mzinda wa Lilongwe ukukumana ndi mavuto a madzi. Iwo ati izi zikusautsa amayi ochuluka omwe amayenda mtunda wautali kusaka madzi a ukhondo. Lovuta kwamba kuno ulivuta madzi kwambiri mkosiyana mwina ndi mkati mwa mzinda mwina lesenga mwina ya 3 munkawale mundu zosiyana koma kuno vuto amadzi lilipo ndichita mapayipi sanambe kufika. Ndikubwera kwa mimu kulibwetse amadzi kuno uyisapo 2 ward ku Lilongwe City West. Tuyamika kwambiri mwa mzinda mwa console chifukwa ntchito imene ibwezi imene ntchito yathu ife ya council koma tathokoza kuti wabwera. Mjigowu ukuyembekezeka kuthandiza anthu opitirira 1000 mderali. Ndi nkhani imeneyo tafika kumapeto kwa nkhani zathu madzulo ano, koma tisadasiyane na insomiti yake.
mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni wapempha bwalo la milandu kuti boma likufuna kuonjezera mlandu wozembetsa ndalama pa milandu imene ilikuwayimba Azamia Karim komanso a Victoria Chanza. Unduna wa zachitetezo wati ukufuna kukuza malo otera ndege a asilikali a Zomba Airbase. Ndipo akuluakulu ku nthambi yoona za khansa ya ana ati kuipeza nthenda ya khansa mwachangu mwana kungathandize kumayichiza mwachangu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, valani mask nthawi zonse komanso kabayitsani katemera kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Edita Soko, siku wopambana.